Morge. Bin da ùff de Spielgstàsse jetzt da. Mr luege es mal àn. Mr hoffe, es isch so e chli komplex, cool wie es Anno. So. Wàs müsse mr hier noch màche? Mr nemme mal die Holz normal, Wolkendetails, ja, dàs nehm mr alles ùff maximal. Àlso, da chàscht mol starte. Do isch Berechtigung zum Starte. Wollsch du nìt starte, muescht du nochmal. Start isch jetze. Àlso es startet ja scho mol nìt. Dàs isch ja denn cool. Okay. Isch scho schwierig, wenn's nìt startet. Wàs nehm mr da? Gìbbt offensichtlich Lüt, wo's chö spiele. Wieso dàss i nìt kà im Moment. Oh, irgendwo isch Musik. Àwer i hàb ké Mus meh. Da. Ah, danke. Gut. Mr müsse sicher Tutorials mache, das isch ja... Kenn ja gar nìt. Einstelle. Ja, do mit ihrer Musik, das ist ja amüsant. Oh. Ah, das ist nochmal Spielwelt. Ganz wenig Musik, so, danke. Nieren, schnell, puh, u, keine Ahnung. Da müssen wir echt mal schauen, hä? Was haben wir da vorhin noch gesehen? Gemacht, 3 Minuten, nein. Macht also 10 Minuten. Du bist ja nochmal um. Sehr, sehr kritisch, okay. Ja, wir machen jetzt auch mal ein Tutorial. Ja. Grundlegend, oh, Potsdam-Wetter. Da gibt's aber viel, hä? Also machen wir mal ein Tutorial für Anfänger. Baue ein Wohngebäude. Das, da ist so ein bisschen blinkerlet, hä? Ah, da blinkerlet noch mehr. Ah, da, oh, da habe ich auch ganz viele Wohngebäude. Kosten pro Wohnung, Wohnungsqualität. Darüber finanziert. Ich kann es anders finanzieren. Scrollrad, Gebäude drehen, okay. Sieht gut aus, Bürger bekommen Geld. Und jetzt? Wie vorgegeben an. Wenn ich jetzt da rechts klicke, geht das Ding fort, geht nicht. Hä? Also ich muss eine Straße bauen. Straße, Straße, Asphalt, 110 Kilometer. Also wo sitzt die? An die Straße herbauen. Etwa schon, hä? Auch nicht, hä? Da, was muss ich da? Muss ich hier etwas bauen? Ah, du zeigst mir das relativ genau an. Okay. Auch jetzt willst du da eine Straße bauen. Gut. So, dann bist du zufrieden. Eine Busplattform. Das wärst da, hä? Aha. Das drehen, so. So ist gut. Also, jetzt haben wir mal eine Busplattform. Und klicke auf die Bushaltestelle. Und ich mache jetzt der Dings wieder fort da. Gebäude biegen, Gebäude gerade. Ich werde das Ding fortmachen. Ah, drücke Escape, okay. Danke. Also jetzt muss ich es drücken. Beatis Busbahnhof klein. Anzahl der Wart 9. Zu Fuß erreichbare Gebäude anzeigen. Also, ja, die kommen her. Verkehrsinfrastruktur. Ah, jetzt muss ich eine kürzere Strecke, ein Fußweg. Ah, cool. Ich kann auch ein bisschen herzoomen, ja, danke. Ah, ja. Perfekt genossen. Das Dings kann ich mit Dings machen, Dings. Baue eine Nahrungsmittelfabrik. Woher muss ich die genau bauen? Das siehst du mir jetzt. Essen. Maximale Arbeiter. 20 Tonnen Essen. Jetzt muss ich auch ein drehen, sonst bist du wieder nicht zufrieden. So. Escape, kommt das Ding fort. Ah, jetzt muss ich schon wieder eine Bushaltestelle bauen. Zimmer. Und Straße. Das ist aber noch mal ganz eine kleine. He? Jetzt muss ich jetzt so einen Weg bauen, gut. Das ist der gleiche. Gut, hat er auch geschafft. Ah, jetzt muss ich noch eine Straße bauen. Das habe ich mir fast ein bisschen gedacht, ich muss eine Straße bauen. Gut. Also es ist überhaupt nicht wie ein Anno, es ist eher so wie ein, ah, wie heisst das? Da von der Schweizer. Kommt mir irgendwie Sinn. Bauen ein Depot für Straßenfahrzeuge. Ah, ja, noch keine Busse. Das wäre auch so eins, wo muss ich das herbauen? Das siehst du mir jetzt hier. Und das Das muss ich natürlich wieder drehen. Gut, habe ich gedreht. Jetzt muss ich Bus kaufen. Und den kaufe ich hier. Gut, und jetzt? Also öffne das Fenster für dieses Fahrzeug und hefte es an. Fenster schließen sich normalerweise, wenn du außerhalb klickst. Ein angeheftet wird nicht automatisch geschlossen. Mal schauen, ob ich das schaffe. Gut. Wo jetzt? Anheften. Und öffnet das. Kann ich das noch umschieben? Okay. Ah, das muss ich anheften, das. Okay. Das da halt hinzufügen. Also sicher mal hier. Gut. Und noch zweite. Das ist fast mutig und da muss ich herfahren. Und das Ding starten. Oder sicher schneller starten. Ah, du hast. Gut. Kann ich jetzt wieder normal? Kaufe Ressourcen. Ressourcen. Also jetzt haben wir da schon 10. Okay. Pflanzen. Also so verlangt, hä? Was das kaufen. Jetzt können wir da dazu tun. Ah, das dazu tun. Ah, eine Straßenverbindung. Okay, Straßenverbindung. So mit Fangen, das ist noch gut. He? Ein Lebensmittelmarkt. Ein Lebensmittelmarkt. Da, he? Ich glaube, das ist schon gut so. He? Gut. Abgedeckter Ladefläche. Spielt das eine Rolle? Auch. Also, das ist mit abgedeckter Ladefläche. Trockengut abgedeckt. Also jene. Gut. Öffne das Fenster für dieses Fahrzeug. Ja. Das wäre jetzt das Fahrzeug. Ja. Halt hinzufügen. Da. Jetzt. Ah, jetzt muss ich endlich daher fahren, ja. Logisch. Jetzt wieder starten. Jetzt fährt der sogar mit. Wow. Bauen nun ein leeres Wohn. Kann ich auch voll bauen. Jetzt müssen wir auch drehen. Ich glaube, die Spiel etwas drehen. Bürger bekommen. Okay. Ah. Also die bekommen Geld. Das ist wirklich cool. 70 Immigranten. So. 70, oder? Ah, es darf ein bisschen mehr sein, hä? Also ein normales Wohngebäude will er. Beide gehen die gleichen. Plattenbau. Das hat echt mal funktioniert, hä? Also du bestimmen, wo die wohnen, so. Auch von dem. Da. Vielleicht genug einige. Ah, das ist ja auch genug, hä? Okay. Das war's mit diesem Tutorial. Tutorial abgeschlossen. Nein, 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 nein. Das ist jetzt mal gut. Also, da hätten wir jetzt das Spiel gestartet, wir haben jetzt das erste Tutorial gemacht, wir haben ein bisschen etwas bauen, interessant. Dann danke dafür mal fürs Zuschauen.